فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آية في كتاب الله نتأمل فيها ونتدبرها، وهي قول الله تبارك وتعالى: ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي. الآية. Baadiŋolu, ŋa Ala tentu subhana, ate miŋ jarita ka tentu. N be kiisoo niŋ neemoo daana ate bulu subhana. A si a jindi a la nabiyomoo kaŋ, miŋ keta Muhammad Abdullahi dimmaa, a niŋ a la taaɲoolu, a niŋ a la dimbaayaalu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaa nooma fo janniŋ alkiyaama loo luŋo. Aaya kiliŋ ka bo Ala subhanahu wa ta'ala la kitaaboo to. Ali ye a kalamuta ko kacaa ti jee miŋ tooɲaata Ala la kitaaboo ti. ومن أصدق من الله قيلا. Moo ti jee miŋ na kacaa tooɲaayaata ka tambi Ala tabaraka wa ta'ala la kacaa ti, miŋ keta Alqur'aanoo ti. Aaya kiliŋ be jee, kawandoo be jee, bari Ala la aayoolu bee mu kawandoo le ti. Ala ko subhanahu: ولئن أذقناه, niŋ ŋa hadamadiŋo nenendi, رحمة منا, neemoo la, miŋ ye a loŋ ko a bota ntolu faŋo le bulu. Lonnaalu ko wo to yaara faŋ, hadamadiŋo ye feŋ wo feŋ soto, a siyaata ɲaa wo ɲaa, Ala subhanahu wa ta'ala maŋ a bee dii a la. Bari Ala ko ولئن أذقناه, niŋ ŋa a nenendi. Wo le ye a tinna ite miŋ ye a loŋ ko Ala ye feŋ dii i la, i si hakkiloo tu, i si a loŋ ko i ye n nenendi le, n maŋ a bee soto. A keta londoo ti baŋ, a keta harijee ti baŋ, a keta ɲiiɲaa ti baŋ, a keta palaasoo ti baŋ, a keta meŋ wo meŋ ti ka bo neemoolu kono, i si a loŋ ko i maŋ a bee dii i la de. Wo be maakoyi la puru i ye i faŋ kaaɲaŋ. Wo be maakoyi la puru i ye i faŋ jii, moolu ye muŋ ye a loŋ ko ite le be ɲaato. Rahma, a keta neemoo ti. Ala ko minna, muŋ bota ntolu faŋo bulu. Woto yaara faŋ neemoo ka bo Ala le bulu. Harijee ka bo Ala le bulu. Ala ko, inna Allaha huwa arrazzaqu. Ate le mu harijee laabaa ti. Moo wo moo ye a soto ntolu kono, ate le ye a dii i la. I nene kana miira ko n na ɲiŋ mooroŋkataa muŋ waliŋ, wo le ye ɲiŋ kuwolu dii n na. Walla n ka feŋolu minnu saare, wo le ye ɲinnu dii n na. Walla nte la londoo aniŋ n na hakkilidiyaa, wo le ye a tinna n ŋa ɲiŋ neemoo soto. Niŋ wo keta doroŋ i kasaarata, baawo i te Maarii tentu la. I te neematiyo tentu noo la. Atolu miŋ ye a loŋ ko Ala ye feŋ dii ali la, ali a loŋ ko rahmatan minna. Neemoo lem, miŋ ye a loŋ ko a bota Ala le bulu subhana. I si a loŋ ko Ala le mansa ti miŋ ye a loŋ ko ate le ɲiŋ neemoo dii n na. Ala ko niŋ a ye hadamadiŋo nenendi neemoo la, a la bataa koolaa, min ba'di darra'a massat. Koliyaa koolaa, miŋ ye a loŋ ko a ye a soto nuŋ, Ala naata wo neemoo dii a la, i si a je, a si a faŋ je, a si a fo ɲaadii, hadha li, ɲiŋ de fo, nte le taa mu ɲiŋ ti. Lonnaalu ko, n na baaroo, n na katoo, wo le ye ɲiŋ naafuloo sii n ma. Doo si a fo ko nte baa futuuta le, wo le ye a tinna n barikata, n ŋa ɲiŋ naafuloo soto. Lonnaalu ko wo mu kaafiriyaa le ti. Muŋ ne ye a tinna? Baawo i ye neemoo taa, i ye a dammendi i faŋ na. I ɲinata mansa la miŋ ye a loŋ ko huwa al-mun'im. Ate le ka neemoo dii, ate le ka harijee talaa. A naata fi hadithi Abdullah ibn Mas'ud. A ko ɲaadii, haddathana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sadiqul masduq. A ko, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. A koolaa, thumma yursalu ilayhi al-malak, fayanfukhu fihi ar-ruh, fayu'maru bikatbi arba'i kalimat, aw kama qal. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, alitolu doo doo kono, i ka a daaɲaa dadaa a baa konoo kono. A keta maniyo ti tili 40, wo jiyo, miŋ ye a loŋ ko musoo la jiyo aniŋ kewo la jiyo, tili 40, a be jiiyaariŋ. Ka yelema domondiŋ domondiŋ. Fo tili 14 doo be timma la, a ye ke yeloo ti miŋ ye a loŋ ko a simbita. A ka yelema domondiŋ domondiŋ, tili 14 doo be futa la, a keta subu kuntoo ti. Wo koolaa i ka malaayikoo kii a kaŋ, i ye niyo fii jee. Bari n solata miŋ na, kiilaa ko alayhi salatu wassalam, i si malaayikoo yaamari i ye kuu naani safee a la kuwo to, a be wo kuu naanoolu kono a la harijee. Woto yaara faŋ, naafulutiyolu, Ala subhanahu wa ta'ala ye a safee, janniŋ ntolu bee ka naa ɲiŋ duniyaa to ko ɲiŋ ne be ke la i taa ti, i taa be siyaa la. I si Ala tentu, i si a loŋ ko wo neemoo, a bota Ala le bulu subhanahu wa ta'ala, a maŋ bo moo bulu niŋ a maŋ ke ate kiliŋo ti subhanahu wa ta'ala. I si a tentu. Kana a je ko i hakkiloo le diyaata. Ali la kaabiloo kono moo maŋ karaŋ niŋ a maŋ ke ite ti, wo le ye a tinna i ye ɲiŋ soto, walla ali la kaabiloo kono, i faa le walla i baa le futuuta, wo le ye a tinna i ye ɲiŋ naafuloo soto. toomaalu i maŋ ke wo ɲaama. Wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko musilimoo a ɲaŋ na wo miiroo soto la. Bari i ɲaŋ na a loŋ ne ko ɲiŋ mu Ala la talaaroo le ti. A naata niibaa diŋ na jee. Munnu maŋ a soto fanaŋ, a loŋ ko Ala la talaaroo lem, a ye i ke wo ɲaama, a ye ali moo fuloo bee jarabi, jumaa le be Ala tentu la, jumaa le be sabari la. Ala kamma ye sabari. Qarun, Ala ye naafuloo dii a la. A naata a faŋ je, a naata a faŋ cika, a yandaata bankoo kaŋ. A la moolu ko a ye ko, لا تفرح, kana kufaŋ. إن الله لا يحب الفرحين. Ala maŋ lafi kufannaalu. A ye muŋ ne fo? قال إنما أوتيته على علم عندي. I ye ɲiŋ naafuloo dii n na, n na ɲiŋ londoo le kaŋ, ɲiŋ naafuloo ŋa a soto n na ɲiŋ londoo kaŋ. A labaŋo keta a kasaarata duniyaa aniŋ laakira. Wo le ye a tinna Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, a ko niŋ Ala ye moo karafa naafuloo la, a ye neemoo dii a la, puru a ye Ala tentu fo a se kuu saba tobendi. Kuu foloo foloo, a ye a kalamuta ko yaarafaŋ neemoo le be n buloo kono. Niŋ Ala ye neemoo dii i la, i ɲaŋ na a loŋ na ko neemoo le bi jaŋ. Bari niŋ Ala ye neemoo dii i la, a ye kayiroo dii i la, i maŋ a loŋ ko ɲiŋ mu kayiroo le ti, i buka Ala tentu noo subhanahu wa ta'ala. Wo le ye a tinna Gambiyankoolu, m be ali kili la, ka a fo ali ye ko Ala ye kayiroolu dii ali la, a ye tenkuŋo dii ali la, ali ye feŋo bee soto, walillahi alhamd. Ali si a kalamuta ko ali ka funti, ali ka taa ali la haajoolu jaara, ali buka silaŋ, ali buka dawuŋ, ali kijoo buka ali fara, wo mu neemoo le ti. Ali Ala tentu. Banku koteŋolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ a soto. Banku koteŋolu bi jee i te haaɲi la ka beŋ ko ntolu benta ɲaamiŋ bii jumoo to. I te haaɲi la ka funti ka taa marisee to fiiroo to. I te haaɲi la ka taa i la haajoolu jaara. Woto niŋ Ala ye wo dii ntolu la, ali a loŋ ko m be neemoo le kono, ali si a kalamuta ko Ala ye neemoo dii ntolu la, i si a je Ala si wo neemoo lafaa, alamaa Ala ye neemoo lafaa. Woto niŋ Ala ye muŋ karafa feŋ na ka bo neemoo to, i si a kalamuta ko ɲiŋ mu neemoo le ti, i ye a muta i bulu fula la. Wo mu kiliŋ ne ti. Fulanjaŋo, muŋ ye neemoo dii i la, i si a tentu. I ye neemoo murundi a kaŋ, i si a fo, هذا من فضل ربي. Ɲiŋ mu fisamanteyaa le ti muŋ bota Ala yaa a naata nte kaŋ. I nene kana a miira ko i baa la futuu kendoo wo le ye ɲiŋ dii i la. Niŋ i ye wo nteŋ a juubee, i baa, a ye munnu wuluu, ali bee bota munnu baa kiliŋ faa kiliŋ, doolu buka a soto, ite ye a soto. Woto niŋ a tara baa futoo lem, dennuŋ ali bee le ɲaŋ na a soto la. Kiliŋ maŋ ɲaŋ na foo la. Baawo baa kiliŋ wo le ye ali wuluu. Wo le ye a tinna kabiriŋ wo keta i ɲaŋ na a loŋ ne ko ɲiŋ mu kulloo le ti, miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala wo le ka talaaroo ke. إن روح القدس نفث في روعي أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها وأجلها. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, Jibril naata, a ye ɲiŋ ne fo n tuloo kono ko, niilamaa kiliŋ ti jee, fo a si a la siyo timmandi, Ala ye muŋ dii a la, aniŋ a la harijee, Ala ye muŋ sumaŋ a ye, fo a si a timmandi janniŋ a ka faa. Woto a kalamuta ko ɲiŋ mu neemoo le ti, miŋ ye a loŋ ko a bota Ala le bulu subhanahu, a maŋ bo n na feeroo to, a maŋ bo n na bataa to, a maŋ bo n na londoo to, a maŋ bo feŋ niŋ a maŋ ke Ala subhanahu wa ta'ala. Doolu ka naafuloo soto, i ka a je ko itolu clever le, i karanta le, i hakkiloo diyaata. Doolu ye naafuloo soto, i maŋ feŋ karaŋ. Doolu ye naafuloo soto, i too i te a safee noo la. Doolu karanta, i kayiti kendoo soto, bari i maŋ naafuloo soto. Woto m bee ka ɲaŋ na a kalamuta ko yaarafaŋ ɲiŋ mu Ala la talaaroo le ti. Niŋ Ala ye a dii i la, i si ke Ala tentulaa ti. Foloo foloo, i ye a kalamuta ko a ye neemoo le dii n na. Fulanjaŋo, i si a kalamuta ko a bota ate le bulu. Sabanjaŋo, wo le mu naafuloo la hakoo, Ala la hakoo miŋ ti jee, i ye a dii. Wo le mu ka maakoyiroo ke, ka jakoo bondi. Niŋ i ye ɲiŋ saboo timmandi neemoo to doroŋ, a fele i ye neemoo, Ala hakoo i ye a timmandi, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be Ala tentu la, subhanahu wa ta'ala. Bari kana ke ko Harun walla Qarun ye a ko ɲaamiŋ, kabiriŋ i ko a ye ko i si sila Ala la, Ala ye muŋ dii i la i ye Ala tentu jee, a ye muŋ ne fo a la moolu ye, niŋ i ye a je nte ŋa ɲiŋ naafuloo soto, n na londoo, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ naafuloo soto. Bari a la labaŋo a keta miŋ ti, ali bee ye a kalamuta. Kiilaa alayhi salatu wassalam, min hadithi Abu Hurayra, a ye moo saba la kuwo saata, miŋ ye a loŋ ko Ala ye i jarabi, a ye naafuloo dii i la, a ye jaata kendeyaa dii i la, a ye ɲiiɲaa fanaŋ dii i la, a ye i jarabi. Wo le mu i ka a fo meŋ al abras, aniŋ al aqra, aniŋ al a'ma. Ŋa a miira ali ka hadiisoo moyi. Moo saba, miŋ ye a loŋ ko min bani Israil, ko Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a saata ɲaamiŋ. Kiliŋo ɲiŋ a ye kuuraŋo soto, i ka a fo meŋ bala jawoo. Doo mu al aqra, a kuntiɲoo buka faliŋ. Wo maadimoo le be jee baŋ, bari a kuŋo ɲiŋ a maŋ ɲiiɲaa, moolu buka lafi i niŋ a ye sii a la wo alihaaloo to. Niŋ a dunta kafu wo kafu, niŋ a siita moo daa la, moo buka lafi a ye sii a daa la. Wo bala jawoo tiyo fanaŋ wo ɲaama, aniŋ sabanjaŋo muŋ keta finkintewo ti, Ala subhanahu wa ta'ala a ye a ɲaamuta, ɲiŋ bee mu jaraboo le ti. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, i ye malaayikoo kii i saboolu kaŋ. A naata moo wo le miŋ ye a loŋ ko bala jawoo tiyo lem, a ko a ye ko, muŋ ne mu i la sooloo ti bii? A ko a ye ko n na sooloo mu miŋ ti bii, Ala ye bala fatoo dii n na, miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, a ka malamala, a ye nooroo soto. I si a je niŋ n dunta kafoo kono, moolu ka muŋ ɲembu n bala, i si a je a ye wo taa, i si a je n niŋ moo si sii noo. Malaayikoo naata a masa, a ye a buloo maa jee, a baloo falinta. A la wo kuuraŋo miŋ ye a loŋ ko wo ye a dewuŋ nuŋ a la baluwo kono, Ala naata wo samba. A baloo ka malamala, a ɲiiɲaata. A maŋ daŋ jee, a ko a ye ko naafuloo kono duŋ, i ye muŋ ne kanu ka tambi? Muŋ ye hadiisoo fiilaa, a ko imma, a ko ɲonkomoo, walla niisoo. Bari ŋa a fo ko a ko ɲonkomoo. Ŋa wo le kanu. Lafita ɲonkomoo la baake. Malaayikoo naata ɲonkomoo dii a la. Bari malaayikoo ɲiŋ a maŋ naa malaayika la portrait la, a la nitaaloo. A yelemata a keta ko hadamadiŋo be ɲaamiŋ. Malaayikoolu ka wo ke noo le. Jinoolu fanaŋ ka wo ke noo le. Bari hadamadiŋo ye yelema a ye ke feŋ doo ti, m be solariŋ wo daliiloo. Kaatu ɲoo tuumaa la kaari mu buwaa le ti. A ka yelema kunoo ti. A ka yelema suluwo ti. Nte faŋo le ŋa a je. A siyaata n kono baake. Bari m maŋ a fo ko ate buka, m maŋ a soosoo de, bari m be soloriŋ daliiloo la. Min alkitabi, aniŋ ka bo Kiilaa alayhi salatu wassalam na sunnoo to ko hadamadiŋo ka yelema noo le. Malaayikoolu ka yelema, wo kayita fer, Jibril a yelemata. A keta moo ti, a keta kewo ti miŋ ye a loŋ ko Madinankoolu ye a suutee ko kaari le. Aniŋ wo ka muluŋ. Aniŋ ɲiŋ hadiisoo miŋ ye a loŋ ko a yelemata, a keta moo ti, a naata ɲiŋ moolu ka i examine de, ka i jarabi, Ala subhanahu wa ta'ala wo le ye a kii. Jinoolu fanaŋ ka yelema. A naata hadiisoo to kee doo le mafututa kuteke, i ye maaɲoo dii a la. Lookuŋ kiliŋ, a maŋ tambi a la, a funtita a taata haajoo la doroŋ. A taata bantabaa to, a taata saatee kono, a dunta, a ko a be muru la suwo kono, a ye musoo tara a be looriŋ banta. Araaboolu buka lafi musoo ye tara banta. I dalita wo le la, Alqur'aanoo naata a ye i faasaa wo to. Musoo maŋ ɲaŋ na funti la niŋ a maŋ ke haajoo ti. A ko musoo ye ko muŋ ne be keriŋ? Kiiliyaa ye a muta baake, a kamfaata. Yaara faŋ laaraŋo teema saa baa le be laariŋ jee. Musoo wo le ye a funtindi, wo le ye a barandi, a naata loo, a maŋ haaɲi ka duŋ konoto. A ko a ye ko taa laaraŋo juubee muŋ bi jee. A ye bundaa yele, a ye saa baa je a be laariŋ. A ye dokoo taa, a ye saa fadi wo ɲaama doroŋ. Muŋ ye hadiisoo fiila, a ko i maŋ a loŋ fo saa le foloo faata baŋ, fo kewo le foloo faata. I bee faata. Kibaaroo futata kiilaa ma alayhi salatu wassalam, a naata ɲiŋ tandi la ko Madina saatee kono jinoolu bi jee. Niŋ ali ye ɲiŋ siifaa tara ali la buŋolu to, ali duɲoo ɲini i ye siiɲaa saba, i ye a fo a ye dukare funti. I ye taa kotenke i muru dukare, ŋa i daani funti. Niŋ i ye wo ke siiɲaa saba, niŋ a mu jinoo le ti a be taa. Bari niŋ a maŋ ke jinoo ti, a te taa, wo tumoo i si a kelendi noo. Woto wo mu daliiloo ti ka a tandi ko jinoo ka yelema le. Amma hadamadiŋo la yelema, wallahu aalam, m maŋ ali soosoo de. Bari m be solariŋ ali si m maakoyi daliiloo la, ko ŋa daliiloo soto ko malaayikoo ka yelema, jinoo fanaŋ ka yelema. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, wo malaayikoo yelemata, Ala ye muŋ kii ɲinnu kaŋ. A naata ɲonkomoo dii a la, muŋ ye a loŋ ko konoo be a la, a ko a ye ko barakallahu laka fiha, m be Ala daani la a ye barkoo ke i ye, wo le mu ka a yiriwandi, wo le mu barkoo ti, annumu wa ziyada, i si a je a ka lafaa. Wo le ye a tinna a lafaata, a lafaata, a lafaata, fo ɲiŋ kewo muŋ ye a loŋ ko fuwaaroo lem nuŋ, a maŋ feŋ soto. Moolu ka ɲamoo a la, a naata naafuloo soto, a naata kooroolu soto, muŋ ye a loŋ ko wulumbaŋolu lem. A naata naa moo fulanjaŋo to muŋ keta al aqra. I ye a loŋ ko a kuntiɲoo buka faliŋ. Moolu buka a juubee noo a kuntiɲoo kamma. A buka faliŋ. A ko a ye ko i solata muŋ ne la bii? A ko a ye ko kuntiɲoo kendoo doroŋ. Moolu ka n juubee miŋ na, wo si taa. A naata kuŋo masa, kuntiɲoo falinta, a ɲiiɲaata, a ka malamala. A ko a ye i lafita naafulu jumaa la? A ko n lafita niisoo la. A naata niisoo dii a la, a ko a ye ko m be Ala daani la a ye barkoo ke i ye. A naata finkintee nooma, a ko a ye muŋ ne mu i la sooloo ti? A ko a ye n na sooloo mu miŋ ti, Ala ye n ɲaanooroo murundi n kaŋ, i si a je n ka moolu je. Niŋ Ala ye i ɲaa muta, jaraboo lem. Bari niŋ i sabarita Ala kamma, subhanahu wa ta'ala, i la joo mu alijana le ti. Alijana. A naata hadiisoo to, kiilaa ko alayhi salatu wassalam, n na joŋo ŋa a jarabi, ŋa a la ɲaakese fuloolu taa, niŋ a sabarita Ala kamma, a be duŋ na alijana. Woto moolu miŋ ye a loŋ ko Ala ye i jarabi, a maŋ ke ko a ɲinata i la, a maŋ ɲina. Ate ka kuwolu ke, i buka kiliŋ, puru moolu si a loŋ ko yaara faŋ ɲiŋ mu mansa le ti, miŋ ye a loŋ ko a maŋ kori feŋ na. Niŋ bee ɲaakesoo malata, a be ɲaama, woto moo si a fo ko a korita le, a buka moo dadaa noo ye a loŋ ko ɲaa te a la. A ye ɲinnu naati, a ye ɲaa muta, puru n si a loŋ ko yaara faŋ a semboo mu sembe baa le ti. Ate le hawulamayaata ka batu. Moo wo moo maŋ a batu, i si kasaara duniyaa niŋ laakara. Moo wo moo jikita feŋ koteŋ na, muŋ maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala, i si a loŋ ko i te gaɲe la. Baawo i te dende dulaa soto la niŋ a maŋ ke ate ti. I be muru dulaa soto la muŋ maŋ ke ate ti, i te a soto la. Ntolu bee be muru la ate kaŋ subhana. By force le wonti. I sonta i maŋ soŋ. Luŋ bi naa, i be moɲo-moɲo la i ye i samba. I ko bii le ŋa a dii a maarii la. Niŋ a be wo ɲaama, moo si a kata, i muru Ala kaŋ subhanahu wa ta'ala. Waati wo waati, i si i faŋ murundi Ala kaŋ subhana. Janniŋ saayaa be naa. Baa a te baayi. A te baayi. A naata ɲinnu bee kaŋ puru ka hadiisoo susiyandi. A ka a la haajoo miŋ ti a ye a jaara a ye Ala la deemaaroo to, subhanahu wa ta'ala. A naata niisoo dii a la muŋ ye a loŋ ko konoo be a la. A naata duwaa a ye fo Ala subhanahu wa ta'ala si barkoo ke jee. Ate fanaŋ Ala naata barkoo ke jee, a naata wo duwaa jaabi, a ye naafuloo soto, a ye kooroolu soto, a ye wulumbaŋolu soto, a bee be faariŋ niŋ niisoo. A naata finkintee nooma, wo fanaŋ wo ɲaama, wo ko ate lafita ɲaa la, puru a si moolu je. A naata a ɲaa masa, a ɲaa nooroo muruta a kaŋ, a ye moolu je, a ye Ala tentu. Ate dammaa le Ala tentu, hadiisoo bi naa wo tandi la. Wo toomaalu i feelita. Ala maŋ n ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye n jarabi, n si ke Ala subhanahu wa ta'ala tentulaa ti. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. N ŋa Ala tentu kotenke subhana. Labaŋ ɲaa ɲimmaa, a be moolu meŋ ye a loŋ ko i sonta ka Ala yaamaroo ke a kamma, i sonta ka Ala fatandiroo tu jee a kamma, wolu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko i labaŋo be ɲiiɲaa la, Alamaa Ala ye n ke wo moolu kono. Labaŋ ɲaa jawoo be moolu ye meŋ ye a loŋ ko i ye kooladii, i buka Ala miira, i buka Ala diinoo topatoo, i bulata duniyaa la niidiyaa nooma, i ɲinata Ala la, i ɲinata kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam, i ɲinata diinoo la, i ɲinata ko itolu be muru la Ala kaŋ. Alamaa Ala ye n niŋ ali kiisa, a kana n ke wo moolu kono. N be sali la Ala kiilaa kaŋ, ate meŋ ye a loŋ ko a ye a koyindi le de, a maŋ feŋ tu kooma. Niŋ n bulata a nooma, n be kiisa la le. Niŋ n maŋ bula a nooma, n be kasaara. Nte be lafiriŋ duniyaa bee ye ɲiŋ moyi. I ye a loŋ ko ntolu te kayiroo soto noo la, n te dahaa soto noo la, fo n si bula kiilaa nooma alayhi salatu wassalam. Diyaamoo le be siyaa la doroŋ, beŋolu ye siyaa, kumakaŋolu ye siyaa, miiroolu ye siyaa, bari n te kiisa noo la. Bula muŋ ne ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala ye kayiroo bee fudi kiilaa alayhi salatu wassalam na sila baa to. I te kayira koteŋ ne tara la kiilaa alayhi salatu wassalam a ye siloo muŋ waali. I te kayiroo tara la jee. Kayira te jee fo kiilaa alayhi salatu wassalam si a fo moolu ye ko ali ali hakkiloo tu. Walla kayiroo hayinaŋ ali a waliŋ. Maasiboo fanaŋ te jee illa hadharana minhu. Wo mu hadiisoo le ti. Kayira, maasiboo te jee fo kiilaa alayhi salatu wassalam a si a fo moolu ye ko hayinaŋ ali ali hakkiloo tu. Ala ko wa in tuti'uhu tahtadu. Niŋ ali bulata a nooma, ali be kanda la, niŋ ali maŋ bula a nooma, mafhumu mukhalafa, ali te kanda la. Woto ali a fo duniyaa ye ko, ali a fo mansakundaalu ye ko, niŋ n lafita ŋa kiisa, ŋa dahaa, ŋa kayiroo soto, n be bula la kiilaa alayhi salatu wassalam na sinfaalu nooma. A ye n karandi munnu la ŋa bula a nooma. A ye n karandi feŋ wo feŋ na ŋa bula a nooma. Ɲiŋ problemoolu meŋ bee be keriŋ, ɲiŋ coocoolu meŋ bee be keriŋ, ɲiŋ fitinoolu, feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke ko ali ye kiilaa alayhi salatu wassalam na yaamaroo tu jee. Bankoolu, fitinoolu be daa wo daa bii, a juubee muŋ mu i la problemoo ti, i be a tara la ko kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a loŋ ko a be naa la le, a naata booroo dii la puru i ye i faŋ jaara. I si a je kuuraŋo ɲiŋ kana i faa. I te duŋ na wo fitinoo kono, bari i naata wo booroo tu jee, i taata boori doo taa, i ye a miira ko wo le be i jaara la, wo keta sababoo ti i faata. Wo keta sababoo ti i dunta fitinoo kono, i maŋ funti noo hani saayiŋ. Fo n si n hakkiloo tu ɲiŋ to baake n baadiŋo. Wallahi, ali a fo ɲaatonkoolu ye ko, niŋ n lafita ŋa dahaa, aqidatu ahli sunna wal jamaa, n be wo le tutu la ɲiŋ bankoo kaŋ, i si a je ŋa kayiroo soto fo bureŋ. Niŋ wo nte, n te kayiroo soto la, billahi, wallahi, tallah. Nte be laariŋ wo le. Ntolu be laariŋ wo le. Kiilaa alayhi salatu wassalam, Ala ye a kii puru a ye n dahandi. Wallahi, woto niŋ ŋa a la leetaroo muta ko a ye a naati ɲaamiŋ, n be dahaa la fo n te dahaa la, n be dahaa la. Bari niŋ n maŋ a muta, n taata tubaaboolu la ɲiŋ miiroolu taa, tubaaboolu la ɲiŋ luwaa fuuriŋolu ka a taa, n ko n be wo le taamandi la ɲiŋ bankoo kaŋ, n te kayiroo soto. Kayira ti jee. Baawo a be daamiŋ faŋ kayiroo ti jee. Ntolu mu musilimoolu le ti. Muŋ ye ntolu wati, a maŋ ntolu faŋo wati. Ŋa a kata, ŋa sunnoo taamandi na ɲiŋ bankoo kaŋ, aqida kendoo ye taama ɲiŋ bankoo kaŋ. Diyaamoo muŋ be keriŋ, moo maŋ haaɲi ka diyaamu. Bari wallahi, lonnaalu ɲaŋ na muŋ ke la, i ye wakiili i ye a fo moolu ye, muŋ mu Ala la diinoo ti. I kana bori tookuuyaa la, i kana bori ka a fo i ko politique, i dunta wo le kono, ntolu be kaŋ na sooroo. Ala niŋ a la kiilaa ye muŋ fo, sallallahu alayhi wa sallam, ka a fo moolu ye, ŋa wo fo moolu ye. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, إنكم ستلقون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. Kiilaa ye ɲiŋ ne fo alayhi salatu wassalam. A ko alitolu, nte koolaa, ali be ɲaatonkoolu soto la, miŋ ye a loŋ ko ali be complainoo siyandi la. I maŋ ɲiŋ ke, i maŋ ɲiŋ ke, i maŋ ɲiŋ ke. Ali ye a loŋ kiilaa ye muŋ ne fo alayhi salatu wassalam? A ko niŋ wo keta, ali be muŋ ne ke la? فاصبروا. A ko ali ye sabari. Ali a fo moolu ye ko, kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye ɲiŋ ne dii, a ko ɲaadii? فاصبروا. Ali si sabari. Fo a ko ŋa funti baŋ? Hani. Funtoo nene maŋ musilimoolu waliti. Moo nene maŋ funti ka i la kamfaa tandi, hani i ye a toolaa peace la, a te ke noo la peace ti. Because ite la ŋaniyoo mu miŋ ti, wo le mu peace ti. Bari muŋ be i kooma, fo a la ŋaniyoo mu peace le ti baŋ? Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Wo le ye a tinna fo n se wakili, ŋa ɲaa biti, ŋa a fo musilimoolu ye ko, Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye ɲiŋ ne fo. A ko, من رأى من أميره شيئا يكرهه. A ko ɲaadii? فليصبر. A ko moo wo moo ye feŋ je i la ɲaatonkoo to, miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi a la, i ye a koŋ ne, a ye i dimi, a maŋ a fo ko ŋa funti n bedoo to ŋa wo tandi, a maŋ wo fo. A ko ɲaadii? فليصبر. A ko a ye sabari. Kiilaa la yaamaroo le ɲiŋ ti. I la ma Ala ye muŋ fo, kiilaa alayhi salatu wassalam na yaamaroo. A ko, فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Moolu si hakiloo tu. Moo jumaa? Munnu ka kiilaa la kumoo waali. Ali janjuu de, kiilaa ko ɲaadii? فاصبروا, ali sabari. Ite ko n te a ke la. N na luwaa ye a dii n na le ŋa funti. Luwaa sonta ŋa funti. N sonta, luwaa sonta, bari n na kiilaa maŋ soŋ. Wallahi, a ye n dimi ɲaa wo ɲaa, a koleyaata n bulu ɲaa wo ɲaa, a ye n disoo kandindi ɲaa wo ɲaa, n be sabari la, ŋa sii pour que Ala la kiilaa la kumoo taamandi. Ɲiŋ ne mu ntolu la kiliroo ti. Moo wo moo ye a fasari, fasari ɲaa doo la, muŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ a fasari wo ɲaama, n maŋ hakoo tu i ye. Niŋ i ye n tuumi kuma doo la, n maŋ hakoo tu i ye. Niŋ i ye ɲiŋ kumoo moyi de, niŋ i maŋ a moyi, i diyaamuta, tana te i la. Bari i ye ɲiŋ kumoo moyi, a koolaa, i taata a fasari, fasari ɲaa doo la, n maŋ hakoo tu i ye. Baawo ŋa n na ŋaniyoo loŋ. Aduŋ nte le ŋa wo loŋ ka tambi ite la. Ŋa a fo le fo n maŋ a fo? Ŋa a fo le. Wo koolaa i naata n faniyandi, woto n be Ala daani la, a ye n niŋ kiitindi la ke. Ŋa ɲiŋ fo miŋ kamma, ali si Ala la diinoo faham. Diinoo sooneyaata le. A maŋ koleyaa, a lafita kayiroo la. Moo maŋ lafi kayiroo la ka tambi Ala la. Ate muŋ ye a loŋ ko a be a la toolu kono, السلام. اللهم أنت السلام ومنك السلام. Ate le mu too, a too mu wo le ti, السلام, wo le mu piisoo ti, kiis, wo le mu peace ti, aniŋ kiisoo niŋ neemoo ti. A be lafiriŋ wo ye taama ɲiŋ bankoo kaŋ, ate le ye a feene, a ye a la saŋo loo, a ye ntolu ke a teema, ate le ye a loŋ muŋ be ɲiŋ bankoo kayirimaayandi la. A ye wo naati wo leetar baa to, muŋ keta Ala la kitaaboo ti, Qur'aanoo ti, a ko kiilaa ye ko futa joŋolu ma, joŋo doolu sonta, doolu maŋ soŋ. Saayiŋ m be kayiroo soto la baŋ? N te kayiroo soto. Billahi, ali taarikoo karaŋ, taarikh, ali taarikoo karaŋ, taarikh, wo le mu ali history karaŋ, musilimoo kabiriŋ sahaaboo to, munnu nene funtita i la ɲaatonkoolu to, i funtita i ye gerewo tandi, a maŋ wati. A maŋ wati. Ntolu maŋ a fo i maŋ tooɲi, ntolu maŋ wo fo de, ntolu maŋ feŋ loŋ jee. I ye tooɲi le, i maŋ tooɲi, nte maŋ feŋ loŋ jee. Bari nte lafita ka muŋ sabatindi, kiilaa alayhi salatu wassalam ko ɲaadii, اصبروا, ntolu ka wo kumoo le futandi. Wallahi, misilime kundaa, almaamoo bi jee, ali ɲininkaa, i ko, ɲaatonkoo a keta faasikoo ti baŋ, A keta tooɲeerilaa ti baŋ, a keta feŋ wo feŋ ti, Ala sookilaa baŋ, ate daa la moo ye funti a ye a bantambili. Niŋ a maŋ ke alhaala kiliŋ ti, niŋ a kaafiriyaata, kaafiriyaa meŋ ye a loŋ ko a koyita ferko tiloo. Ali ɲininkaa niŋ a tara ŋa kaŋo laa. A faasikiyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ a tambita a ye n salindi, ate daa la ŋa a la saloo tu a kooma. Nte fanaŋ niŋ a kabbarta, n be a fo la Allahu akbar. N na diinoo ye n yaamari puru muŋ, ŋa tenkuŋo soto, ŋa kayiroo soto. Ali a bula a ye jenke, ali a bula a ye kuwolu bee ke, bari n be funti kaŋ n bi taa n na jumoo to. Kodi, n bi taa n na marisee to, n bi taa n na karambuŋo to, lopitaani bundaalu be yeleriŋ, wo le kayiramayaata diina ŋa funti. Dindiŋolu te a loŋ na i be taa daameŋ, musoolu te a loŋ na i be taa daameŋ, musu keebaalu ye a loŋ wolu te fo la. Sanji 15, sanji 17, i ye a loŋ wolu te boroo noo la. Ntolu se bori noo, niŋ i borita fo boodaa to, i ye a miira ko n na musu keebaa be buŋ kono. Jumaa le be wo cikandi la niŋ a boyita? Ali ali hakkiloo tu ɲiŋ to. Ali ɲiŋ fo Gambiya diŋolu ye. Ntolu be kayira baa le kono, wallahi. Alamaa Ala ye kayiroo tentendi. Bari niŋ n maŋ ɲiŋ moyi, n ko luwaa lem, demokarasi lem, n be karasi la le. Kono n na Seekoo tarta nuŋ ka a fo ɲaamiŋ, Seek Jibril, rahimahullah, a ko demokarasi a be n karasi la, a ye n mala. Diinoo doroŋ, sariya doroŋ, wo le be n dadaa la. Wallahi, sariya doroŋ ne be n dadaa la. A dammaa, isbiru. Niŋ Ala ye muŋ ke mansa ti, a ye a ke mansa ti. Keloo te a tinna i ye mansayaa soto. A ti jee, i ye a safee le, i ye bee safee le, janniŋ ntolu ka wuluu. Wallahi, Ala ye muŋ ke mansa ti, a te faa la muk, hani a be ke la tili kiliŋ ti, a be a ke la siraŋo kaŋ. Ali si soŋ Ala la laɲinoo la, ŋa sabari. Niŋ kuu keta muŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la, ali alifaalu kili, ali diinatiyolu kili, ali ye i kii i ye taa, i niŋ i maarii ye kacaa. Niŋ i sonta, alhamdulillah, niŋ i maŋ soŋ, ŋa a tu Ala bulu. N kana moo suusundi puru a ye funti. Alitolu munnu be tubaabuduu ka a fo n ye ko ŋa funti, ali a tu. A buka kayiroo wuli. Anduŋ ŋa a je ko fanaŋ ali ka n neenee le. Baawo ali be tubaabuduu, ali be siiriŋ. Ali be a fo la n ye ko ŋa funti. Niŋ i kiidoo malata nte be wuli la, ite be siiriŋ i la siiraŋ baa to, i be satellite jiibee kaŋ muŋ be keriŋ Gambia. Ali ka n neenee le. Anduŋ, n be ali daani la Ala kamma, ali a loŋ ko laakira loluŋo i be ali ɲininkaa la. Ali ka feŋ wo feŋ fo ali daa to, ali ka feŋ wo feŋ safee, a keta sababoo ti fitinoo boyita ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala be ali ɲininkaa la laakira loluŋo. Wallahi, ali te sinfaa kiliŋ taa la, fo Ala si ali ɲininkaa wo junuboo la. Ali parendiroo ke laakira la. Niŋ a tara duniyaa n be tu la jaŋ fo Buray, no problem. Muŋ diyaata, muŋ diyaata a fo, muŋ diyaata a ke. Bari n be muru la. Wallahi n be muru la. Wallahi n be muru la. Aniŋ ŋa moo je munnu ye n saabaŋ, i muruta le. Wolu taata daameŋ, i muruta ɲaameŋ, ntolu fanaŋ be wuru la wo ɲaama. Moo si a kata i ye i la baaroo ɲiiɲandi. Ɲiŋ ne mu n na kiliroo ti. Wallahi. N be kali la kotenke ko n maŋ a fee fenteŋ kamma, niŋ a maŋ ke puru ka Gambiyankoolu kono todiyaa. A maŋ ke ko n be laariŋ jaŋ ne walla n be laariŋ jana, ali bee kaaɲanta n bulu, ali bee kaaɲanta n bulu, ali bee mu Gambiya diŋo le ti. N bee le benta ɲiŋ Gambiya la. Anduŋ n na waajiboo lem kayiroo ka a sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ feŋ te a ke la a ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ, fo Kiilaa alayhi salaatu wasalaam na ɲiŋ kumakaŋo ŋa bula a noo. Ali Liibiya ɲininkaa. Kabiriŋ i ye Kiilaa alayhi salaatu wasalaam na kumoo soosoo, ali a juubee i ye fitinoo miŋ kono. Ali Suuriya ɲininkaa, ali banku koteŋolu ɲininkaa. Ŋa a miira muŋ be keriŋ a ɲaŋ na ntolu kawandi la, hani almaamee maŋ diyaamu. Hani kawandilaa maŋ diyaamu. Jamaanoo ye n kawandi le, fo a maŋ n kawandi? Muŋ be keriŋ niŋ a maŋ muŋ kawandi, i te kawandi la kotenke. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. Kiilaa alayhi salaatu wassalaam, a la ɲiŋ hadiisoo, tumandoo ŋa a tu, insha Allah, niŋ Ala ye a mantaa be muruta jaŋ kotenke, n si ɲiŋ hadiisoo tenteŋ. Bari n be solariŋ miŋ na ɲiŋ khutuboo to, moo si a kata niŋ Ala ye neemoo dii i la, i ye a loŋ ko Ala ye neemoo dii n na le. Fulanjaŋo, i si a kalamuta ko ɲiŋ neemoo, a bota Ala le bulu subhaana. Sabanjaŋo, i ye a kata naafuloo la hakoo mu miŋ ti, Ala la hakoo mu miŋ ti, i ye a bondi i ye a dii. Ɲiŋ moo saboolu kabiriŋ malaayikoo ye ɲiŋ bee ke, Ala la deemaaroo to, aniŋ Ala la yaamaroo to, aniŋ Ala la duɲoo to, a naata i muru i kaŋ kotenke, kabiriŋ i keta millionnaire ti. I keta fuwaaroo ti nuŋ. Saayiŋ i keta millionnaire ti. I balafatoolu ɲiiɲaata, i ɲaalu yeleta, i ka siloolu je, i ka i la musoolu je. Wo malaayika kiliŋo yelemata wo moo kiliŋo, wo alhaala kiliŋo, a naata a kaŋ, a ko a ye ko, "Miskinun wabnu sabil, inqata'at biya al-hibal." Ka hadiisoo sutuyandi, a ko nte mu rajulun miskinun. N maŋ feŋ soto. Anduŋ m be taama siloo le kaŋ fanaŋ de. Ala koolaa, n maŋ jiki moo la bii, muŋ se n maakoyi, ŋa futa, niŋ a maŋ ke ite ti. N lafita i ye n maakoyi ɲonkome kiliŋ na doroŋ, ŋa futa n yaa. A ko a ye ko, hee, ɲiŋ naafuloo niŋ a hakkoolu, a siyaata baake, nte n na feŋo le. Kewo ko a ye ko, ka anni a'rifuka. A ka a munta ko ŋa i suutee le de. Fo i maŋ ke wo balajaw tiyo ti? Niŋ i dunta kafoo kono, moolu ka bori, i buka lafi niŋ i ye sii dinkiraa kiliŋ. Ala ye naafuloo dii i la. N be i daani la wo Ala kiliŋo, muŋ ye naafuloo dii i la. A ye bala kendoo dii i la, i ye n soo ɲonkome kiliŋ na ŋa futa n yaa. A ko a ye ko, n ko i ye ɲiŋ naafuloo je, n ko nte ŋa a ke taa n faaɲoolu le bulu. N na faaɲoolu le wo ke, i tarata le, i ye ɲiŋ kotoo tu n bulu le. Malaayikoo ko a ye ko ɲaadi, n be Ala daani la, a ye n murundi ko i be nuŋ ɲaamiŋ, niŋ a tara i ye faniyaa le fo. Moo si hakkiloo tu. Ala ye naafuloo dii i la, a si i jarabi noo, misikinoo ye loo. A ye a jiibee, a ye i daani Ala kamma. Ala ye a jiibee ite be ke la ɲaadii. Fo i be examoo pass fo i be boyi. Anduŋ wallahi, muŋ be keriŋ, a jawuyaata de. Moo ye naa, a ko i ye ko wallahi, a kalita, kunuŋ, kunuŋ, dimbaa maŋ jonkiŋ yaa maakoyi, fo bii dimbaa si domoroo ke. A be i bulu. Tawulonoolu be i bulu, i ka lanjuroo dii a la. Ite mu musilimoo le ti. I ka lanjuroo dii a la. Anduŋ i maŋ feŋ je miŋ ye a loŋ ko taamanseeroo muŋ ka a tandi ko ɲiŋ be faniyaa la. Bari i si a fo a ye ko haa, ɲiŋ waatoo kono nak, nte fanaŋ koleyaa domandiŋ ye m maa de, ŋa a moyi i be yanfa la. A ye a tara a be i bulu. Ali si laa Ala la. A si ke noo Ala le ye a kii ite kaŋ puru a ye i jarabi. I ɲoŋ hadamadiŋo le mu, bari Ala le ye a ɲori puru a ye naa ite yaa, a ye i jarabi. Fo i be examoo pass la, fo i be examoo fail. N be Ala daani la a ye n ke moolu ti, miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye n jarabi waati wo waati, a ye n tara n be examoo pass la. Alamaa Ala ye wo ke. Ɲiŋ moo fuloolu bee i failta le. Puru ka hadiisoo sutuyandi doroŋ. Jumaa le naata gaɲee, wo le mu finkintewo ti. Allahu akbar. Kabiriŋ a naata a ko a ye ko nte mu moo le ti ye a loŋ ko miskin, n maŋ feŋ soto. Anduŋ jaŋ maŋ ke n yaa ti, n be taama siloo le kaŋ. Ala koolaa n maŋ tara jikiriŋ moo la bii, niŋ a maŋ ke ite ti. N lafita i ye n maakoyi saaji kiliŋ na doroŋ, fo n si futa n yaa. Ali a jiibee muŋ ye wulumbaŋo soto. Saaji wiliwiloo le mu, ka saaji kiliŋ bondi ka a dii fi sabilillah, moo si buloo jaa wo la. I lamoyi finkinte ye muŋ ne fo a ye, a ko a ye ko, "Khudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta." A ko a ye i la haajoo mu miŋ ti a taa. A ko a ye wallahi, a kalita a ye, "La ajhaduka bi shay'in akhadhtahu lillah." Wallahi, a te koleyaa la n bulu. Wallahi, n te i bali la feŋ na, i ye feŋ wo feŋ taa ɲiŋ kooree to, i ye a taa Ala kamma. A taa. Malaayikoo ko a ɲaadi ka, "Amsik malak, barakallahu laka fiha." I la naafuloo muta, Alamaa Ala ye barkoo ke jee. A ko a ye ko Ala ye ali jarabi, ali moo saba le mu, i la taaɲoo fuloolu failta, ite gaɲeta, i passeta examoo la. Alamaa Ala ye n bula passilaalu kono. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.